Fe gafodd fferm cwningod a Parc Anifeiliaid Dwyfor ei sefydlu ar ddiwedd y 70au. Ac yn 2008 fe gafodd y lle ei brynu gan meddanwy a Bruce Williams a'i merch Cara. Dod yma i dorri gwallt perchen o cynt nes i a gweld y lle yn lân ac yn daclus. A dyma'n dweud, wel, da ni wedi diseidio bod ni'n mynd i werthu. A yr haircut, swn i dweud, cyflyma dwi rioed i wneud. A dyma fi adra, dyma fi'n deud, Bruce, well, you're going to buy me the rabbits farm. Does am byth ddwrnod rhywun peth yma. Oce, oes, mae yna lot o waith carthu a llnau. Mae yna highs and lows. Mae yna un peth fedrwch chi gael yn geni a bob dim yn iawn, peth arall yn geni a pethau mynd yn hollol anghywir. Ond mae'n ffantastig ar y cyfan. Mae yna dros 6,000 ar hugain o ymwelwyr yn dod yma bob blwyddyn, ac maen nhw'n cael croeso cynnes gan Holly a Mick Dundee, y Wallabies, Rodney a Cassandra, y Reas, a'r holl anifeiliaid eraill sydd wrth eu boddau yn cael sylw am weithiau. Da ni'n cael bob math o oedran wahanol o bobl yn dod yma. Da ni'n cael pobl efo plant bach, mae rheini wrth i bodd wedi weld yr anifeiliaid a medru prynu bwyd i bwydo nhw. A hefyd da ni'n cael pobl chydig yn hyn hefyd, jyst cypla yn dod i weld, maen nhw wrth i bodd yn gafel ar cwm bach a fel arfer mae rhein nhw yn prynu nhw mynd nhw adra fo nhw. A hefyd un peth efo'r gwningod. O, mae JJ yn flin! Glwsach chi? Poeri fanna! A fi'n meddwl bod alpacas yn bethau bach moethus. Ond mae JJ yn cadw Piwi yn ei le, da. Piwi? A JJ. A JJ. Ti eisiau moethau? O, da chi jyst eisiau mynd fel la. Ond eitha teddy bear. Reit, be arall sy'n yma? Gan ni'n mynd i gael spec. A bwydo nhw, yr holl anifeiliaid, gyda chi bach o hwn. Ie. Mae pobl ddiarth yn prynu'r bag a wedyn bwydo'r anifeiliaid. Hei, dowch o'na genod a hogia, beth gynna ni fan hyn? Argol faint o eifr sy'n yma. Da ni wedi colli count fod yn onest efo'r babis i gyd maen nhw wedi gael flwyddyn yma. Maen nhw bob ma. Taflu chdi ar llawr. Ar llawr, a da ni'n nhw fita fo fanna. Dwi'n siŵr bod yr holl ymwelwyr sy'n dod yma yn gwirioni. O, yndyn, wrth i bodda. Achos bod ni yn gwerthu bagiau bwyd, mae'r plant yn gallu cael one-on-one efo'r anifeiliaid a maen nhw'n bwydo nhw, maen nhw'n methu cyffwrdd yn nhw. O, adrychwch ar hwn. Ei, o, ti dyma'r diawl bach. O, dwi'n mynd mewn bod i wedi gweld peth bach mor ddel ar y stro byd. O na, fan o ddel. A mae yna gymaint o anifeiliaid yma, dwi'n mwyn siŵr iawn lle awn ni nesaf. Rwbath bach a cwtsi. Mae yna lawer o ymwelwyr yn dod yn ôl yn flynyddol i weld yr anifeiliaid. Rhai yn teithio bell, ac eraill fel plant ysgol Llanystumdwy yn gallu piciad yma am brynhawn. Yr hyn sy'n mor dda am y lle yma ydy y ffaith bod yna lawer o wahanol o fatha o anifeiliaid, ond yr ei gorau i fi ydy'r cwn bach. Da ni'n dod yma oherwydd bod yr anifeiliaid yn... maen nhw'n hawdd i chwarae efo a weithiau mae rhai o'r plant gen nhw'n anifeiliaid adra. Yr anifal dwi'n mwynhau'r orau ydy'r ci, oherwydd maen nhw mor fach yr ei yma a dydyn nhw'n scratcho o gwbl, maen nhw'n just yn aros lle tisio nhw a maen nhw'n gadael chdi'r ymwythau ddyn nhw. Mae yna lot o bethau yma. Fatha be? Fatha garf, moch a defaid. Hain di dy hoff anifal di? Ceffyl yn fan hyn ynddo. Ie. A be amdana chdi Erin? A cwningod yw'r ei gorau fi. O, sa cwningod bach del yma? Ie. Un o'r pethau cyntaf wnaeth mefanwy a Bruce ar ôl symud yma oedd adeiladu ac agor caffi. Da ni'n teimlo pobl yn aros mam dipyn a dyn yn gadael do'n am byd arall yma iddyn nhw felly. A dyma dad penderfynu na caffi oedden ni'n mynd i gael. Di wedi gweithio? Do, yn briliant. A partis plant wan hefyd, mae hwnnw yn ofnadwy o frysur. Fel arfer fydden ni'n neud cacena, fydden ni'n neud cawl, panini, sbechdana, felly.
Mi ddarwch chi wneud eich lefel A yn Ysgol Efionydd. Do. Penderfynu peidio mynd i'r prifysgol. Do, nes i penderfynu, do'n i'm eisiau mynd. O'n i wedi gweld y mrawd yn mynd ac yn stryglo chydig o'r holl waith ac o'n i'n meddwl dwi'n eisiau wneud. Do'n i'm yn gwybod be o'n i eisiau wneud, yn hollol onest. A wedyn y blwyddyn yna, mam a dad penderfynu bod nhw'n diffrynu'r fferm gwningot. Amseru perffaith i chi? Oedd, briliant i fi oedd. Mae'r fferm newydd agor ar gyfer y Pasg. Fydd na ddim gwyliau rwan, na diwrnod o'r ffwyso tan ddiwedd mis Tachwedd. Felly yn y geia, eich traed i fyny, a ffwr i rwla poeth, mae siwr, spa ni ymlacio. Bydden ni yn cael bythefnos, neu 10 diwrnod, wythnos y dechrau, 10 diwrnod, yn rwla poeth. A wedyn meddwl am flwyddyn nesa. Hello, Dougal. A beth da ni'n mynd i wneud, mae yna fel arfer gwaith trwsio a peintio. Oes na gynlluniau ar y gweill? Da ni'n trio trio cael cara i sefyll ar ei thraed ei hun. Cario ymlaen i ddatblygu felly? Ie, yn sicr.